Ngati mukumbukira bwinobwino, Meki Tamba Kaundula anyamata ku Rwanda anafika m'dziko muno. Ndi amene akuthandiza NRB polowesa data mu mathematic machine. Akapanga ID ya fake ukanengo ikuwa mu system ya Meki. Potero akumatulutsa masilipi ovotera. Pa tsiku lachisankho adzagawa masilipi limeneti kuti anthu akavote katatu kapena kateni. Anyamata ku Rwanda akukhalira ku 6 miles. Maofesi awo akupezeka kudowa PICC komanso area 43. Mukapita kudowa pafupi ndi msewu wa Salima Dwa 10 off. Anapanga rent building ya businessman. Malawi polisi ndi imene kuteteza malo amenewa. Zimenezi ndi zomvetsa chisoni mu mbiri ya democracy. Inspector General Jezebel zimayi woyipa mtima ndi nkhope yomwe. Anthu akafuna kupanga matemo, polisi kuteteza anyamata zikwanje. Mboma adowa, polisi kuteteza malo amene MCP ikugwiritsa ntchito kubera mavoti. Akuluakulu, magajeti ena NRB komanso mathematic akusungidwa ku nyumba ya Dr. Suleiman. Iyeyu ndi mkulu wa makra. Zikutheka bwanji kumasunga mathematic machine komanso magajeti a NRB? Nyamata wa MCP amene akuyenda ndi anthu aku Rwanda tikumudziwa, dzina lake Mwantisi. Akuluakulu, Anabel John Tembo anatenga kuyipa mtima kwa bambo ake. Akukaniza audit chifukwa akudziwa NRB ikulowesa ma ID ya fake mu system ya mathematic. Mwana wa zaka 10 akumpasa ID ndi kumanena kuti ali ndi zaka 17. Kutsogolo akadzamugwirira, koti idzapeza kuti mwanayo ali ndi zaka 21. Makolo amene mukulola ana kumaonjezera zaka muzimvere chisoni. Boma likasintha mudzamangidwa. Zimene mukuchita sizikusiyana ndi child labor, sizikusiyana ndi kugwirira kapena mphunzitsi kupereka mimba. Timaona azibambo akugamulira 20 years chifukwa chogwirira. Inunso amene mukusintha mwana wa zaka 10 kukhala 17 years, kaya mwanayo munabereka nokha, dziwani kuti boma lidzakumangani. Kumanga kwake si zaka ziwiri kapena zitatu, mudzamangidwa 20 years above. Kaya ndiwe group TA kaya mazitcha senior chief, usamale malamulo samatengera zimenezo. Kafukufuku akadzaonesa kuti inuyo munatengapo gawo polembesana kaundula voti, mudzamangidwa. Akakhala sambo wa NRB ndi zake kamajeketi akuyenda kufaifa. Department yawo ikutsogolera polembana kaundula. Boma likasintha anthu amenewa akafera ku ndende. Akuluakulu, history is the best teacher. Charles Taylor anamangidwa kwa ICC chifukwa cholembana usilikali. Amafuna kuti ana amenewa amuthandize kuanda boma. Ndikuna pano akuseva zaka 50. Lazarus Chakwera ndi Malawi Congress Party awira chimodzimodzi kulembana kaundula voti kuti adzaone chisankho. Boma likasintha ambiri amene akutsogolera adzayankha mlandu ngati mujana chita Charles Taylor. Inu, history is the best teacher.